Gia Gusii Artist Gospel nigo rituko ria rero kiaba kegokora obochori ase banyare koba bakwenyorera abarai abwo barabe bakora ase ensemo eria gose ase esecta eria y'amatera, naboigo koeneki obokoreri obuya ase esecta eyio. Omoriki oito Vincent Onyancha natarera chinsemo echio naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Ime y'Ekaunti ya Kisii. Ase ekanisa ya Glorious Faith egotoka ase egetii kia Gusii Stadium. Nigo rituko ria rero riarenge rinene gochia ase abateri Ane korwa ase orongo rwa Gusii korwa ekaunti ya Nyamira naboigo na ekaunti ya Kisii, ase baumerane ase obwamweri konyara gochora abarai goetera ase ekiombe kiabo kemanyekanete buna Gusii Gospel Artist, abwo ase obosemi bwaruegwa na koeneki buna nkobwaterana bare na gosirana ane ase ensemo y'oboteri. Ililinde Waemi. Bwana asifiwe. Na asante sana Mwaniki kwa ushirikiano mwema kwamba umefanya kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia kifanyike. So tiga tobe ekiorokererio, tobe epicha engiya, and I know the leaders bare iga iga, tosidharau mwanzo mdogo. Bwana asifiwe. So whoever is here, abe omonene abe omoke, moe amasikani. Nabateete mbateebwe ng'a oboraai obo mwasoa tari gento kere rahisi, ase engencho Saitani are moyo, Naende nabo oranyore nonya abaikaransete aa buna more aa, naende obwate riswali ng'a ki twachora aye buya. Meaning ng'a korwa still igo naende ng'a nkono saitani nkono korwana are, so mokitoka inche lazima maswali ikomi ikomingi. Chingaki echio gati y'abaria baikerana boigo nigo bateba buna okobwaterana nogosira omoteri na gokorakinie ase ogoikana amo, ase bateba buna abarai banyare gosikwa na koegwa ribaga riabene goikerania oborai bwabo. Najua tunaenda mbali. Mungu awabariki kwa kila jambo ambalo limetendeka leo, Mungu alikuwa anajua. Wacha tuombe. Bwana asifiwe. Na wewe mwenye hukuchaguliwa, nafasi yako iko hapa mbele kubwa sana. Huwezi ukajua mbona hukuchaguliwa leo. Sawa? Sote tuwatie moyo, tuombe na mambo yetu ambayo tumeyaongea yawe ya kwetu. Egento ntagete gokwana neke iga, Nyasae atokonye sana. Karika agoteba ng'a Sabina rikaturia katika milima Ararati. Tiga toisaneke ng'a twachorire nabaya bare, tobasabere Omoika o Nyasae otarama nabarabwo, na intwe twekee inse yabo. Ase obochori obwo bwakorekana ase ekeombe eke kia Gusii Gospel Artists, egekobwatania ekaunti ya Nyamira na ekaunti ya Kisii ane ase abateri, nigo Eric Mwaniki achorwe buna omorai bw'ekeombe ekio. Ase boigo Eric Mwaniki ateba buna nachie gokora emeremo nabarai ao ao abwo bachorwe korwa ase chiconstituency. Sitakuwa. Kwa hivyo viongozi wenu watawaambia. That's why singeliweza peke yangu, wakaniambia chagua watu, kiwezekana kuna kitu itakuja. Unaambia coordinator, tutachagua coordinator mwenye atashughulikia hii maneno, mmoja wetu ambaye atakuwa atakakitusaidia kazi kama hii. Ase chingaki echio boigo, Rogers Mosoti amang'ana ngochenchia are korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo achorwe buna omokonyi oye Eric Mwaniki. Inche Nyasae abakonye, naende abasesenie ase onsi. Na inche Nyasae ankonye, naende andae, mbwatisie Nyasae nakwang'achire aye. Mbwatisie president yaito aria ase tokonyana ase Nyasae aratokonye. Na ase amagoso ata arabe, motosabere Nyasae atoiranie ase omostari, egekogera nere bweka oragere obuya bwaye bororekane. Ekio ngetigarete bono nokobwatana kw'abateri korwa ase orongo rwa Gusii goetera ase ekiombe eke kia Gusii Gospel Artists erio konyara gokinia oboteri. Koripoteria Ndizi TV korwa ase egetii kia Gusii Stadium ase ekanisa ya Glorious Faith, eretire ninche nkorokwa Vincent Onyancha.